Kaubru YouTube channel bo nai ye tongnai no joto no skangther wo khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe taoh wo chung Mizoram bo phailai ye tong ou, bo saha brouh chung khe Bru Displaced Youth Association ching yo chung phailai mi sei. Bru Displaced Youth Association ching yo ang khe General Secretary sei. Akhe taoh wo chung phaimo khe Mizoram Lunglei district kho bai miya khe phuh nougkha sal 14ma November tal bosi 2024ma wo samung tang thing yo haruah kuhkhlai ye aboro wo kláising ye thoinai joma khrouh 16 ka ou. Abo khrouh 16 ni bsing yo chini Naisingpara wo nching yo pho keha Kaham Rai hing ye nai, bung pho maising ya ye thanngja ba ye tini yo khe brao no postmortem khe nai, Mizoram Lunglei district gate wo tini brao no postmortem khe peh sing khe tini aro nching yo saroi ni daini kchar wo nching yo khe brao no rikhouh nai. Are ba panda wo taoh wo chung phailai ye tong ou, abo chini brouh mmang no la ye tibi naima ba panda wo Naisingpara wo gre khe souhphai naima panda wo taoh wo chung baihkhouh bi ye phailai ye tong ha. Nrao joto je jon Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao uaingsouh ye yaphang ching yo judop souh ya nai di. Tma brekhe hloungthai le kuhkhlai phi, tma brekhe ongphi, brekhe souhphi abo no nrao no yaphang ching yo detail khe ye ang nrao joto no phnuh nai. Khakchang ha. आदमी मर गया होगा। Machine अलग। Machine। पूरा नीचे का। गाड़ी लेके आओ। पूरा बहुत आदमी मर गया।